Rizky Billar blablakan ungkap tidak mau berpisah dari Lesti Kejora. Pasangannya Rizky Billar dan Lesti Kejora semakin lengket setiap harinya yang membuat penggemar baper dengan kemesraan mereka. Rizky Billar dan Lesti juga terlihat semakin bucin satu sama lain, juga makin lengket tidak terpisahkan. Saking bucinnya, Rizky Billar pernah mengaku takut jika kehilangan Lesti Kejora. Hal ini diungkapkan oleh Lesti Kejora dan Rizky Billar beberapa saat yang lalu. Dalam video yang tersebar di berbagai media sosial saat ini, Lesti Kejora bercerita tentang tingkah Rizky Billar yang membuatnya tersentuh dan makin bucin. Ternyata Rizky Billar pernah hampir menangis bilang ke Lesti Kejora tidak mau kehilangan sang istri tercinta. Jadi, ia pernah gitu bilang ke aku sambil nangis, "Kamu jangan tinggalin aku ya," ucap Lesti Kejora sambil tersenyum. Rizky Billar juga pernah mengungkapkan dengan jelas tidak mau kehilangan Lesti Kejora saat ia dihipnotis. Penggemar pun mendoakan keduanya agar langgeng dan selalu bersama. Apalagi saat ini, Lesti Kejora dan Rizky Billar dikabarkan akan segera memiliki anak pertama mereka, buah hati percintaan Leslar selama ini. Menurut dokter kandungan, anak pertama mereka tersebut akan melahirkan di bulan 1 Januari atau awal Februari 2022 nanti. Tentu saja dengan adanya buah hati mereka tersebut, Lesti Kejora dan Rizky Billar makin bahagia. Begitulah informasinya, jika ada kesalahan kami minta maaf.